Chingaki abange bagenderete kweriigania ase obochori bonene bw'omwaka ogocha. Rituko ria rero nigo abagaaka na abang'ina b'enyomba ya Abasigisa na Abamobeya besokire kobwatesia abagaaka b'enyomba y'Abatondo. Omosira Joel Okeng'o Nyambane korigia ekerogo ki'obojumbe erio goikerania amaganio y'abamenyi b'ebunge ya Nyaribari Chache omoriki Dibani Asanya norobotirwe ase enchera y'ogoikeranu. Bosio bw'obochori obonene bw'omwaka ogocha chinyomba ao ao korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache nigo bono chiang'eire gwesokia anene ase ogosanga ebirengererio naboigo koorokia eganga yabo enene y'okomosira omwanasiasa Okengo Nyambane anene ase okorigia ekerogo ki'obojumbe ase orogongo orwo. Amarieta ane nkorokwa Charles, na oyo bw'Onchirinde, naende igo onde omosigisa korwa etundubari moino aria. Bono gotwachire aiga buna ekeombe egeke, egekogera yogosapoti oyominto Joel Okeng'o Nyambane. Erieta Mary Moige, naende nigo onde omorai bw'abang'ina Birongo Ward. Nigo tore iga ase eng'encho yogosapoti oyominto Okeng'o, Honourable Okeng'o Nyambane. Kera omonto omore tayari omwana oito aende motwe? Ekeene more tayare? Ee, mwarora abagaka baito ba Gusii mbamwendosi, Na intwe abang'ina ntomwendoseti? Agosangana abarikia amang'ana abamenyi b'orogongo orwe nigo bono babeire bakorora obokoreri obuya korwa ase omorai oyo iga anene aase bagoteba nigo are nenkoro y'ogosira baria bare nokonyora gwa inse naboigo baria bare nokogania okonene. Buna abagaaka baria abanene korwa botondo basapotia ng'a Okeng'o Nyambane abe omochumbe o Nyaribari Chache, na intwe korwa bosigisa Twabeire amo ase engencho y'ogosapotia abagaaka baria, na intwe ng'a ntotagete Okeng'o Nyambane abe omogambi o Nyaribari Chache ase engencho y'ogotusapoti naende ase engencho are ang'e, naende twamororire okorire ebinto ebinge nkorusia are abanto Nyagitari, nkorusia are na orikire abanto abange, oagacheire abanto chinyomba. Omwana oyo Okeng'o Nyambane ororokanire gotwara chinguru chinene chi'okominyoka orosana arete enkabi aretere abanyaribari. Number two, omwana oyo tabwati mebaga, nigo agokonya ande onsi ase aigure obokong'u bore. Buna bono juzi natoretire omobere konyora okwamire Nairobi, agakirie ebill yonsi naende akatoretera omobere iga iga, tokakumia ng'a omwana oyo tokomoa ekerogo eke buna tokogenda komoa kia Nyaribari Church, takomesi Nyaribari Church. Morore abang'ina mbarosirie ase ebibanda bagokora ki? Bakoigama. Abanto baito ba boda boda mbabwate ebibanda bagokora ki? Aya, narusia mpaka oagachire mpaka abanto. Ase egekaro ekio esegi enene nigo yarengete baria batari erikia buna abaaki chikura. Ase bono barure okoboria ase abanto bonsi kobwata chikura buna enchera eyemo y'ogotwara chinguru chi'ogochia gochora abarai baria bagwenerete ase ogoikerania amagenderero buna eganeirie. Amarieta nkorokwa Lista, mwango momanyi, mokamura obikeri korwa botondo mwabikeri. Inche nyigwete buya ase eng'encho Nyaribari Church egento egetang'ani, ntwatang'ana ase eng'encho yokobwata chikura. Ntwancheranete boigo? Eeh. Naende bono iga gaki abana baminto, abatondo baminto, baria mwaitaberanete gosapoti omweshimiwa Okeng'o Joel Nyambane, gaki ngosaba tore abaminto, abasigisa, abamobea, Nyaribari Church kwachumura, gaki tebia abana baino, rangeria baria baminto bare isiko, bachiche, batobwatesie, tosapoti, baria batarabwate ekura baiche babwate ekura, erinde erio tosapoti omweshimiwa Joel Okeng'o Nyambane. Okeng'o Joel Nyambane. Okeng'o Joel Nyambane. Koripotire egetaseni kiao kia Getembe korwa ase ebunge ya Nyaribari Chache ime ye county ya Kisii, riria nigo nkorokwa Dipon Asanya.